Baik, kita boleh mulakan kuliah pagi ini. Surah Ar-Ra'd. Surah Ar-Ra'd mulai daripada ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasta'jilunaka. Mereka bertanya, wa yasta'jilunaka, dan mereka bertanya, sorry. Wa yasta'jilunaka, dan mereka minta segerakan kepada engkau. Daripada perkataan istajalah, ya, istajala yastajilu, istijalan, mana ya, bersegera. Mereka minta segerakan kepada engkau bisayat, dengan keburukan. Qabla, sebelum, al-hasanah, kebaikan. Waqad, dan sesungguhnya. Khalat, setelah berlalu ia. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Al-mathulat, beberapa contoh seksaan. Wa inna, dan bahawasanya, Rabbaka, Tuhan engkau, lazu, sungguh yang mempunyai, maghfirah, keampunan, linnas, bagi manusia, ala zulmihim, atas kezaliman mereka. Wa inna, dan bahawasanya, sebab ada lam depan tu, ya, jadi kita terjemahkan inna ni dengan makna bahawasanya. Dan bahawasanya Rabbaka, Tuhan engkau, la syadidu, sungguh bersangatan, al-iqab, seksaannya. Biasa masuk mula, ya. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ah qablal hasanah. Dan mereka minta segerakan kepada engkau, ya Muhammad, dengan keburukan sebelum kebaikan. Orang-orang kafir Mekah, mereka sebenarnya memperolok-olokkan, atau istilahnya istihza, memperolok-olokkan atau mempersenda-sendakan Nabi. Ya, jadi, ya, contohnya, ya, wahai Muhammad, kalau benar engkau Rasul, turunkanlah azab sekarang yang dijanjikan tu. Tak payahlah nak tunggu esok, lusa dan sebagainya. Sekarang pun boleh. Itu maksudnya. Mereka minta supaya diturunkan azab, itu keburukan. Patutnya mereka minta kebaikan atau rahmat. Ya. Contohnya, ya Allah, kalau benar Muhammad itu Rasul, berilah aku hidayah. Kan cantik macam tu. Ya. Tapi dia minta supaya cepat turun azab. Wa qad khalat min qablihimul musalat, dan sesungguhnya telah berlalu ia daripada sebelum mereka beberapa contoh seksaan. Padahal umat-umat yang terdahulu, mereka pun tahu ceritanya, tahu kisahnya, ya, bagaimana Allah telah binasakan mereka. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Dan sesungguhnya
Tuhan engkau sungguh yang mempunyai keampunan bagi manusia atas kezaliman mereka. Jadi bapa, banyak kezaliman yang dilakukan oleh manusia. Terkadang kita lihat maghfirah Tuhan mengatasi kezaliman mereka. Kalau Allah turutkan kezaliman mereka, ramai dah manusia ini musnah atau Allah hancurkan yang disebabkan kezaliman mereka. Tapi maghfirah atau keampunan Allah itu mengatasi kezalimannya. Itu dikatakan Allah mempunyai maghfirah kepada manusia. Kadang Allah tidak turunkan azab. Allah biarkan dan Allah tidak turunkan azab. Semua itu adalah maghfirah Allah, supaya manusia kembali kepada Yang Maha Pencipta. Wa inna rabbaka lasyadidul iqab. Dan bahawasanya Tuhan engkau sungguh yang bersangatan seksaannya kepada mereka yang mendurhakainya. Seksaan Allah sungguh bersangatan. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, iaitu ayat 7. Wa yaqulu, dan ia berkata, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Laulah, kenapa tidak? Unzila, telah diturunkan ia. Ayatun, satu tanda. Mir rabbihi, daripada Tuhannya. Innama, sesungguhnya tidak lain. Anta, engkau. Munzir, seorang pemberi peringatan. Walikulli kaumin, dan bagi tiap-tiap kaum. Hadin, ada seorang pemimpin. Semak semula. Wa yaqulu allazina kafaru, dan ia berkata oleh orang yang telah kafir mereka, laula unzila alaihi ayah, kenapa tidak telah diturunkan ke atasnya, iaitu kepada Muhammad, satu tanda min rabbihi, daripada Tuhannya. Kalau Muhammad itu benar, kenapa tak ada tanda daripada Tuhannya? Seperti tongkat boleh jadi ular, tangan boleh bercahaya, seperti Nabi Musa, ataupun boleh mengeluarkan unta daripada celah batu. Kenapa tak diturunkan ke atas Muhammad begitu? Mengapa orang-orang musyrikin Mekah dia boleh boleh mengatakan hal-hal yang berkaitan dengan tanda ini? Sudah tentulah dia dengar daripada ahli kitab, cerita-cerita daripada ahli kitab, yang mana Nabi Musa dia dapat datangkan tongkat jadi ular, tangan bercahaya. Nabi Soleh boleh datangkan unta daripada celah batu. Jadi cerita-cerita itu termakanlah oleh orang musyrikin, sehingga dia pun mengenakan Nabi Muhammad demikian. Kalau Muhammad itu betul, tentulah dia boleh mengeluarkan yang ajaib-ajaib macam ni. Innama anta munzir, sesungguhnya tidak lain ya Muhammad, engkau adalah seorang pemberi peringatan. Wali kulli qaumin hadin, dan bagi tiap-tiap kaum ada seorang pemimpin, atau disebut hadin, pemimpin. Jadi Nabi Muhammad tidak seperti nabi-nabi yang terdahulu
yang mana apa yang dikehendaki oleh mereka dituruti. Tak. Sebabnya apa yang dikehendaki oleh mereka kalau dituruti pun, bila contohnya Nabi Muhammad boleh menjadikan tongkat itu jadi ular, mestikah mereka beriman? Belum tentu. Mereka akan tuduhkan tu sihir Muhammad tu. Yang percaya tentu dia katakan sihir. Ya. Kita kata silap mata. Macam itulah. Ya. Sebab itu Nabi tidak layan kehendak-kehendak mereka. Ya. Tapi Nabi diterangkan oleh Allah sebagai munzir. Seorang memberi peringatan. Ya. Pemberi peringatan. Baik, ayat yang ke-8. Allahu ya'lamu. Allah, ia mengetahui. Ma akan apa yang tahmilu ia kandung. Kullu unsa, oleh tiap-tiap perempuan. Wama, dan apa yang taridu ia kurangkan. Ia kurangkan al-arham, oleh rahim-rahim. Wama, dan apa yang tasdadu ia bertambah. Wa kullu syai'in, dan tiap-tiap sesuatu. Indahu, di sisinya. Bimiqdar, ada ukuran. Ada ukuran. Ayat 9 Alimul ghaibi, yang mengetahui yang gaib. Wasyahadah, dan yang terang. Al-Kabir, yang besar. Yang boleh kata kejayaan. Yang maha besar, sifat Allah. Yang maha besar, Al-Muta'al, lagi maha tinggi. Baca semula. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah, ia mengetahui apa yang ia kandung oleh tiap-tiap perempuan. Nak menunjukkan ilmu Allah Ta'ala. Allah tahu apa yang dikandungkan oleh tiap-tiap perempuan. Wa ma taghidul arham wa ma tazdadu, dan apa yang ia kurangkan oleh rahim-rahim, dan apa yang ia bertambah. Ia kurangkan ataupun apa yang tidak tersempurna dalam rahim, dan apa yang ia bertambah. Semuanya kullu wa kullu syai'in, dan tiap suatu indau bimiqdar, dan tiap suatu di sisinya ada ukuran. Maknanya Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Segala itu ada ukurannya. Contoh, ada tak perempuan sampai 4-5 tahun dia mengandung, 4-5 tahun baru bersalin? Tak ada. Ukurannya 9 bulan 10 hari contohnya. Itu adalah ukuran.
yang mana tiap-tiap sesuatu yang Allah itu ciptakan ada ukuran dia. Ibarat seperti matahari timbul daripada timur dan kembali kepada barat. Semuanya itu ada ukuran. Dan tiap-tiap tumbuhan daripada kecil sampailah dia berbuah, semuanya ada ukuran. Itu dikatakan di sisi Allah, indahu itu mana di sisinya Allah. Semua ada ukuran. Alimul ghaibi wa syahadah, yang mengetahui yang gaib dan yang terang. Tidak ada tersembunyi di sisi Allah. Al-Kabir, yang maha besar. Al-Muta'al, yang maha tinggi. Itulah sifat Allah Ta'ala. Sambung, sawaun, sama sahaja. Sama sahaja minkum di antara kamu. Man, orang yang asarra, telah merahsiakan ia. Telah merahsiakan ia. Al-Qawlah, akan perkataan. Oi, jaga suara lah. Baik, saya masuk mula ya. Waman, dan orang yang jaharo, telah berterus terang ia. Bihi, dengannya. Waman, dan orang yang dia mustahfin, yang bersembunyi. Bilail, di waktu malam. Wasaribun, dan yang berjalan. Bin nahar, di waktu siang. Saya masuk mula. Sawa'u minkum, sama sahaja di antara kamu, man asarral qawla, orang yang telah merahsiakan ia akan perkataan. Orang yang telah merahsiakan ia akan perkataan. Wa man jahara bihi, dan orang yang telah berterus terang dengannya. Kita bahasakan, tak ada beza apapun di sisi Allah. Baik engkau secara berahsia ataukah engkau dengan berterang-terangan. Percakapan yang dirasakan ataupun diterangkan, tidak ada bezanya di sisi Allah. Sama saja. Allah maha mengetahui. Wa man wa mustahfin billail, dan orang yang ia bersembunyi di waktu malam. Wasaribun bin nahar, dan yang berjalan di waktu siang. Tidak ada bezanya di sisi Allah Ta'ala. Bersembunyilah dalam kegelapan malam. Allah mengetahui. Ataupun terang-terangan berjalan di siang hari. Tidak ada bezanya di sisi Allah. Sama saja. Allah maha mengetahui. Baik, sambung lagi. Lahu, kepunyaannya. Mu'akibat, beberapa yang bergilir. Beberapa yang bergilir.
gilir, daripada perkataan giliran. Ya. Dalam bracket tulis malaikat-malaikat yang menjaga. Nanti kita paham pula, ya, mana beberapa yang bergilir. Ya. Maksudnya ialah malaikat-malaikat yang menjaga. Min daripada, baina yadaihi di hadapannya. Wa min dan daripada, khalfihi belakangnya. Wa yahfazuna dan mereka menjaga. Yahfazunahu, mereka menjaga akannya. Min daripada, amrillah, urusan Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yughayyiru, tidak ia mengubah. Ma apa yang. Bi kaumin, dengan satu kaum. Hatta sehingga. Yughayyiru, mereka mengubah. Ma apa yang. Bi anfusihim, dengan diri-diri mereka. Wa iza, dan apabila, aroda, telah berkendak ia. Allahu, oleh Allah. Bi kaumin, dengan satu kaum. Su'an, akan keburukan. Fala, maka tidak ada. Maraddalahu, yang menolak. Maka tidak ada yang menolak lahu baginya. Wa ma lahum, dan tiada bagi mereka, min dunihi, daripada selainnya, min walin, daripada pelindung. Baca mas mula, ya. Ayat yang ke-11. Lahu mu'aqibat, baginya beberapa yang bergilir-gilir, atau kepunyaannya beberapa yang bergilir-gilir. Maknanya, di sisi manusia, sebenarnya ada malaikat yang sentiasa bergilir-gilir. Min baini yadai, daripada hadapannya. Wa min khalfi, dan daripada belakangnya. Yahfazunahu min amrillah, mereka menjaga akannya daripada urusan Allah.
Maknanya bukan hanya manusia, ya, urusan jin dan selain mereka. Jadi dalam hal ini, yang kita kata Raqib Atid, ya, yang mencatat, mana sentiasa yang mencatatkan, ya, kebaikan dan keburukan, ya, seorang. Itu yang disebut sebagai muakibat, jadi malaikat-malaikat. Ya. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah tidak ia mengubah apa yang dengan kaum. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sehingga mereka mengubah apa yang dengan diri-diri mereka. Ya. Maknanya keadaan, ya, satu kaum itu, ya, tidak akan berubah kalau kaum itu sendiri tidak mau mengubahnya. Contohnya, orang musyrikin Mekah, mereka tidak akan, ya, berubah kalau mereka sendiri tak mau mengubah sikapnya daripada, ya, menyembah berhala, membuat hukum-hukum sendiri yang begitu, ya, menyakitkan jiwa, ya, kepada insan. Ya. Kalau seandainya, ya, mereka tidak mau berubah, maka mereka akan hidup tertekan sedemikian. Contohnya perempuan-perempuan, ya, tidak ada hak langsung dalam hal, ya, pusaka, ya, dalam memiliki harta, tidak ada hak langsung, dan, ya, tidak boleh langsung diketengahkan. Bahkan kelahiran perempuan saja, ya, sesuatu yang hina buat diri keluarga. Jadi banyak lagi lah hukum-hukum yang mengerikan, seperti, ya, berkorban dan tak payah pakai binatang, tapi yang dikorbankan ialah manusia. Ya, jadi, ya, banyak hukum-hukum yang mengerikan. Kalau seandainya kaum itu tidak mau mengubah, maka teruslah demikian. Jadi peperangan Badar itu adalah satu peperangan yang telah mengubah, ya, nasib, ya, orang-orang musyrikin Mekah yang mau bertaubat kepada Allah. Sebenarnya ramai yang mau membantu Nabi SAW atau menyokong Rasulullah SAW, terdiri daripada wanita-wanita yang sentiasa tertindas. Ya, tetapi mereka tidak ada daya. Tapi bila ada kemenangan sampai, ya, cahaya Islam sampai, yadkhuluna afwaja. Mereka masuk fi dinillahi afwaja. Mereka masuk pada agama Allah berduyun-duyun sampai tak terlayan. Mereka sangat mengharapkan, itulah yang diharapkan. Macam itu. Ya. Sebab itu kalau, ya, kaum itu tak mau mengubah nasib mereka, maka macam itulah berterusan dia. Ya. Bukan maksudnya mengubah kepada perkara yang mungkar, tapi mengubah kepada perkara yang lebih baik dan mulia di sisi syariat. Wa iza aradallahu biqaumin, dan apabila telah berkehendak ia oleh Allah dengan satu kaum su'an, akan keburukan, fala maraddalah, maka tidak ada yang menolak baginya. Kalau Allah nak, ya, kalau Allah kehendaki untuk menurunkan, ya, dia punya azab contohnya, ya, tidak ada siapa yang boleh menolak. Su'an ini keburukan ini berupa seksaan dan sebagainya, tidak ada siapa yang boleh menolak. Wa ma lahu min dunihi min walil, dan tiada bagi mereka daripada selain Allah, ya, daripada pemimpin. Tak ada siapa yang boleh memimpin buat mereka kalau Allah Ta'ala tidak, ya, menurunkan, ya, keburukan atau azab buat mereka. Tak ada siapa yang boleh halang. Bersama lagi ayat yang ke-12. Wallazi, dialah Tuhan yang
Yurikum, ia perlihatkan akan kamu. Al-barqa, akan kilat. Khaufan, keadaan takut. Wa tama'an, dan harap. Keadaan takut dan harap. Wayun syi'u, dan ia jadikan. As-sahab, akan awan. As-siqal, yang berat. Sambung. Wa yusabbihu, dan ia bertasbih. Ar-ra'du, oleh guruh. Bihamdihi, dengan memujinya. Wal malaikatu, dan malaikat-malaikat. Min khifatihi. Min tu kita terjemahkan kerana. Khifatihi, takut kepadanya. Wa yursilu, dan ia kirimkan. As-sawa'iq, akan halilintar. Akan halilintar. Fayusibu, lalu ia mengenai. Biha, dengannya. Man yasha'u, man akan orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wahum, walhal mereka. Yujadiluna, mereka membantah. Billahi, tentang Allah. Wahwa, dan dia. Syadid, bersangatan. Al-mihal, seksaannya. Baik, saya masuk mula ya. Wallazi yurikumul barqa, dialah Tuhan yang ia nampakkan akan kamu. Al-barqa, akan kilat. Ya, al-barqa, ya, akan guruh ataupun kilat. Rodu, ya, rodu guruh, ya. Barqa, kilat. Khaufan, keadaan takut. Wa tama'an, dan harap.
Tengok ya, bila hari nak hujan, ya kita akan dengar dan kita akan lihat selain daripada guruh, sabung menyabung, ya, datangnya kilat. Lepas kilat, maka guruh berdentum. Pada masa itu, kita takut dengan sambaran, ya, kilat itu. Jadi, ya, di samping kita takut, kita juga tamaan, harap hujan hari ini. Kan? Apalagi lama tak hujan, maka harapan kita mudah-mudahan hujanlah hari ini. Jadi dengan tanda-tanda alam memberitahu adanya guruh, adanya kilat. Ya, jadi ya kita ya memang alamat itu atau tanda itu nak hujan. Walaupun kita takut dengan ya panahan petir itu, tapi kita sangat mengharap juga ya kepada turunnya hujan. Wa yunshi'us sahaba siqal, dan ia jadikan akan awan yang tebal. Maksudnya apa? Bila awan sudah menebal, menghitam di langit, ya, tak lama lagi turunlah hujan. Itulah ya yang kita harapkan. Di samping ya kita sangat takut dengan panahan petir itu. Ya. Kemudian sambungan ayat ni, wa yusabbihu ra'du, dan ia bertasbih oleh guru. Mengikut tafsir, ya, ar-ra'du huwa malakun muwakkil bis-sahab. Katanya guru itu adalah malaikat yang diwakilkan di awan. Ya. Jadi bunyi guru tu ya adalah bunyi malaikat yang diwakilkan di awan. Sebab itu bunyi guru kita ya tidak menyebut auzubillah. Ya kan? Auzubillah ni mana kita berlindung dengan Allah daripada syaitan. Ya. Tapi mengikut ya hadis, bila ya adanya guruh, kilat, inilah bacaannya. Kita kena baca ya wa yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati. Sampai situ, ya. Tandakan. Artinya ini ucapan kita ketika adanya guruh kilat, bacalah ni. Yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Baca ya. Sampai situ ya. Dan ia bertasbih oleh guruh bihamdihi, dengan memujinya. Malaikat yang diwakilkan di awan, ya, dia bertasbih dengan memuji Allah. Wal malaikatu, dan malaikat min khifati, kerana takutkan kepadanya. Malaikat takut kepada Allah. Ya. Dia bertasbih, dia memuji Allah Ta'ala. Ya. Jadi kita tidak faham tasbih mereka. Ya. Kita faham tasbih kita, tapi kita tak faham tasbih mereka. Jadi tandakan ya ayat ni, wa yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Sampai situ. Bila ada guru kilat. Ya. Ini penting ya. Ketika adanya guru dan kilat. Wa yursilu sawa'iq, dan ia kirimkan akan sawa'iq, yaitu halilintar. Wa yusibu biha may yasha, maka ya lalu ia menimpa dengannya man yasha, orang yang ia kendaki. Wa hum, walhal mereka, yujadiluna fillah, mereka ya membantah tentang Allah. Wa huwa syadidul mihal, dan dia iaitu Allah bersangatan seksaannya. Ya. Diceritakan dalam ayat yang kita baca yang akhir ni,
iaitu mengenai wayursilus sawa'iq. Daripada wayursilus sawa'iq sampai akhir, ya, sebenarnya ya diterangkan bahawa ya turun pada seorang lelaki, ya, ia diutuskan kepada Nabi. Lalu lelaki ini berkata kepada Rasul, ya, dia kata apa? Ya, Man Rasulullah wa mallah. Macam tu bahasa dia. Ya, siapa Rasul Allah itu? Dan apakah Allah itu? Amin zahabin au fiddah au nuhas. Ya, adakah ya Allah itu dijadikan daripada emas atau perak atau gangsa? Lalu turunlah sawa'iq, halilintar, lalu menyambar ya kepalanya. Sedangkan mereka ini membantah tentang Allah, mereka membantah Nabi, maka ya, terkenalah sambaran petir tadi. Ya, Allah itu bersangatan seksaan. Hal ini berlaku ya mengikut sebab turun ayat ini. Ya, terkena kepada lelaki itu yang membantah ya tentang Allah kepada Rasulnya. Ya, disambar oleh petir. Dan juga ya, saya terbaca satu artikel yang mana ya seorang padri ya dia mencabar Allah Taala. Ya, dia mencabar Allah Taala, ya, kemudian petir menyambar dia dan gerejanya sekali hancur. Jadi ya, hal ini ya boleh berlaku. Maknanya kedatangan ya petir, ya, sawa'iq, ya, memang boleh berlaku. Ya. Jadi kehebatan itu kadang kalau kita tengok pokok kelapa disambar petir, apa jadi? Pokok kelapa tu boleh hangus, ya. Seperti kena potong dek pedang, ya, dan ya keadaan pokok kelapa itu hangus. Itulah dahsyatnya sambaran petir ini. Ya. Tak tahu berapa puluh ribu megawatt ya, current yang ada pada petir itu. Jadi hangus jadinya. Orang yang kena sambar petir pun keadaannya pun hangus. Ya. Begitulah ya, yang berlaku. Sebab itu jangan nak cabar Allah Ta'ala. Kemungkinan boleh berlaku juga hal-hal macam ni yang tidak disangka. Tiba-tiba petir akan menyambar, terus menghanguskan mereka. Matilah dalam keadaan kufur. Baik, kita tandakan dulu sampai ayat 13 dulu untuk surah Ar-Ra'd ini. InsyaAllah kita sambung lagi. Dan kita lanjutkan dengan pelajaran sorof kita. Buat saya makan. Bilangan berapa kita berhenti hari itu? 48. 48. Okey. 48 ini kita dah masuk dalam bab khumasi ya. 5 huruf. Tasriful ajwab dalam bab tafa'ala yatafa'alu. Tafa'alif ain lam artinya 5 huruf. Tafa'alif 3 ain lam 2 5. Jadi bab khumasi. Tapi yang kita pelajari sekarang ni bukan sahih. Yang tak sahih mengikut wazan tafa'ala. Ya, tasawwala. Saya contohnya tasawwala ya tasawwalu tasawwulan. Tasawwala tatasawwal mutasawwilun mutasawwalun. Ya. Mutasawwalun mutasawwalun tusuwila yutasawwalu dengan makna berlompat-lompatan. Baik, sekarang ni kita teruskan dengan tamrin. Ya, yang pertama iaitu tatawa'a, makna berturut-turut. Cuba buat tatawa'a. Tatawa'an. Ya tatawa'an. Tatawu'an. Amar nahi. Tatawa'an. La tatawa'an. Lagi isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Tatawi'un.
Mutatawiyun, mutatawa'un, mutatawa'un, mutatawa'un. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Tutuwi'a, mutatawa'un. Ya, tutuwi'a yutatawa'u. Itu makna berturut-turut. Nombor 2 dengan makna berlindung-lindung. Ta'awaza daripada perkataan auzubillah 3 huruf, ya, jadi ta'awaza telah berlindung-lindung ia. Okey, sebut ta'awaza. Ta'awaza, Lagi. ya ta'awazu, Lagi. ta'awuzan, Lagi. ta'awaz, Lagi. la ta'awaz, Lagi. muta'awizun, muta'awazun, Lagi. muta'awazun, muta'awazun, Madi majhul. tu'uwiza, yuta'awazun, Yuta'awazu. Itu makna berlindung-lindung. Nombor 3 tafawada dengan makna berurusan, ya. Tafawada. Cuba buat. tafawado, ya tafawadu, tafawudan, tafawad, la tatafawad, La tatafawad. Bergulung lidah, mutafawidun, Mutafawidun. mutafawadun, Mutafawadun. Mutafawadun. Lagi. tufuwido, Tufuwido. yutafawadu, Tafawadu, makna berurusan. Nombor 4 dengan makna menentukan harga. Taqodama. Ya, cuba buat. Taqodama. dama, ya taqodamu, Lagi. wuman, Taqowuman. Amar. Taqowam. Lagi. la tatakowam. Lagi. mutaqawimun, mutaqawamun, Lagi. mutaqawamun, Lagi. tukuwima, yutaqawamun. Ya, tukuwima yutaqawamu. Itu makna menentukan harga. Yang kelima, bertolong-tolongan. Ta'awana. Ya. Ta'awana. Cuba buat. Ta'awana, ya ta'awanu, ta'awunan, ta'awan, la tata'awan, muta'awinun, muta'awanun, muta'awanun, Ya. tu'uwina, yuta'awanu, Yuta'awan. Tu'uwina yuta'awan. Itu makna bertolong-tolongan. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ya. Bertolong-tolonganlah olehmu dalam hal kebajikan. Ya. Dan jangan kamu bertolong-tolongan alal ismi wal udwan atas dosa dan permusuhan. Jadi, ya, di situ ada fi'il amar, di situ ada fi'il nahi, ya, dalam surah Al-Maidah. Baik, ya, teruskan lagi. Perkataan ta'awada makna kembali. Ta'ain alif walda ta'awada. ta'awada, ya ta'awadu, ta'awudan, ta'awad, la tata'awad, muta'awidun, muta'awadun, muta'awadun,
Tu'awida yuta'awadu. Ya, dengan makna kembali. Ya. Kemudian nombor 7 dengan makna berbantahan, tatawaha. Ya, tatawaha. Tatawaha yatatawahu. Tatawuhan. Tatawuh. La tatawuh. Mutatawihun. Wihun. Mutatawahun. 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 Lagi. Tuwiha yutatawahu. Ya. Okey, sekarang kita ambil makna ikut wazan, ya, pada makna yang nombor 5. Ta'awana, makna bertolong-tolongan. Cuba buat madi, bertolong-tolongan. Bertolongan ia. Ia telah bertolong-tolongan ia. Mudhari'. Ia bertolong-tolongan. Ia bertolong-tolongan. Masdar. Bertolongan. Tak boleh satu. Dia kena ganda. Bertolong-tolongan. Kalau amar. Bertolong-tolonganlah oleh engkau. Nahi. Jangan engkau bertolong-tolongan. Jangan engkau bertolong-tolongan. Ya. Isim fa'il. Yang bertolong-tolongan. Yang bertolong-tolongan. Isim maf'ul. Yang bertolong-tolongan. Dia tak boleh tak sesuai dengan makna ber. Kerana tak boleh letak ber, tak sesuai. Yang dipertolong-tolongan. Yang ditolong-tolongkan. Yang ditolong-tolongkan. Ya. Kalau dia ada tempat-tempat yang tak sesuai dengan ber. Lagi kalau isim fa'il, ini sesuai. Isim fa'il. Yang bertolong-tolongan. Yang bertolong-tolongan. Isim maf'ul. Yang ditolong-tolongkan. Yang ditolong-tolongkan. Macam tu. Kalau makan. Tempat bertolong-tolongan. Tempat bertolong-tolongan. Itu tak berubah. Zaman pun tak berubah. Zaman. Masa bertolong-tolongan. Kalau fa'il madhi majhul kena ubah. Madhi majhul. Telah ditolong-tolongkan ia. Telah ditolong-tolongkan ia. Kalau mudhari' majhul pun kena berubah. Ia ditolong-tolongkan. Ya, macam tu. Ya. Jadi artinya yang perlu berubah dalam makna tu, dia ada 3. 1, ya, nahi. Nahi, ya. Kemudian isim maf'ul, madhi majhul, mudhari' majhul. Itu kita kena ubah. Jangan letak ber, dia tak sesuai. Ya. Dia tak sesuai kepada semua makna ber. Yang lain okey. Ya. Bila nahi, isim maf'ul, madhi majhul, mudhari' majhul. Itu dia tidak sesuai untuk letak makna ber. Ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Dan untuk akan datang pada latihan selanjutnya, iaitu latihan yang ke-49, masih lagi kita bab, ya, tafa'ala, tapi atas tasrif nakis. Ya, saya bagi contoh iaitu tanaja. Ya, tanaja kalau ikutkan tafa'ala, tanajaya. Tapi kita bunyikan huruf akhirnya. Apa sebab? Ya, huruf akhir kan muhtal, jadi tak sesuai dibunyi. Jadi tanaja saja. Maknanya berbisik-bisikkan. Dan latihan ada diletakkan di situ, ada 6 latihan yang perlu diselesaikan. Jadi itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin.